Malawi Brief. Misonkhano ya atolankhani yayaka moto. Misonkhanoyi sikutithera pakati pathu. Amene mukuona apawa ndi anthu amene akudzitchula kuti nzika zokhuzidwa. Nzika zokhuzidwa zapangisa msonkhano wa atolankhani umene choyamba akudzudzula Namiwa amene ndi mkulu wa bungwe lija la CDED amene akuti amangoyamba nkhani zambiri koma samazimaliza. Mwazinanso a Comrade Layton Mangochi ali gulu limeneli la nzika zokhuzidwa amenenso azuzula chipani cha MCP pamene chinachitisa msonkhano wa atolankhani. Tamveserani mmene zinalili. Neno pakatipa akhala akulankhula misonkhano ya atolankhani pali mkulu wina akumayankhula misonkhano ya atolankhani tsiku lina lililonse amene nkanakonda mwina akanatsegula radio chifukwa daily akumatulutsa misonkhano ya atolankhani nkhani zimene iye akumadziwa kuyankhula ndizonena kuti ine nkanakonda anduna uje achoke komanso nkanakonda kuti anthu ena ogwira ntchito mboma achoke asiye ntchito zawo. Munthu ameneyu he is a very confused person and he is misleading people in this country. So ndimafuna kuti ndingowadzudzula mwapadera comrade amenewa chifukwa kumazitcha kuti nawonso ali mu civil society. Civil society it's not all about attacking people. No. Civil society, you need to give direction, you need to give guidance where necessary, you need to share some ideas. Because after all, we need to achieve as a nation, we need to progress as a nation. So, Nkulu amene yuyu, he is good in issuing ultimatums to the president, ultimatums to the minister, ultimatums to the government officials, mostly those people who are capable, who are experienced, who are able to manage the economy of this country. Chifukwa chokuti he is being used by some other disgruntled people. I mean, no, they are not even satisfied with their positions. Fankani zindukuzidziwa kuti no zikuchokera pati. Amene sakuntuma ndi ndani ndikudziwa kutsogolo kuno ndeti ndiyamba kutchula mayina kuti uje akumantuma wakuti kuti adziyankhula zakuti kusokoneza chitukuko cha dziko. So ndimafuna kuti ndingoyamba nkalawe ameneyo chifukwa sinnamvepo kuti Sylvester Namiwa wayamba nkhani nkuimaliza. No. We are not attacking fellow civil society leader, but we need discipline and sanity. After all, chimene tikufuna kwambiri ndi dziko lathu kuti lidzipita patsogolo. Nthawi zonse ndikamayamba kuyankhula ndimafunitsitsa kuti ndizigunda mmenemo chifukwa chonena kuti tikuyang'ana kumene ife tikuchokera ngati dziko la Malawi. Anthu ambiri abwera pano kuyankhula kumafuna kulipatsa boma malire pamene boma lero langokhala somina miyezi 5 yokha 6 yokha koma mdziko muno tutakhala ndi mavuto ochuluka kwambiri. So Amalawi mukumbukire kunena kuti pamene tikuchita bwino mbali zina anthu ena sakondwera. So in so doing they are using some other people like these so-called activists to bring confusion, to issue unnecessary ultimatums. They don't even give directions or solutions to the problems which they are saying. This is very bad and they have to stop this because this country, you know that it's founded by principles and laws governed by, you know, Section 12 does not guarantee that anyone can just wake up and start talking that this one should resign, this one should resign. So it was not in maboma. Let us go to our business. We have a press statement that is titled Touching Base on National Issues, Reality about Fuel Shortages Situation in Malawi. So I'll hand over to my colleague, Mr. Mataka, to lead the statement. And after that, I'll come in just to give a summary in Chichewa. Later on, ndidzaperekaso kwa
amavuto bamusi ameneno amazimvetsetsa bwinobwino nkhani zokhudzana ndi zachuma on the technical aspects. Sitinangobwera kuti no tizingoyankhula zongoti blah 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 blah. No, that's why we brought Mavuto Bamus. He's a very experienced person in issues of to do with economics and politics. So he's here for a purpose. Amene also adzatilondolera mu nkhani zimenezo kuti tizidziwa Malawi zeni zimene zikutivuta mdziko muno. Mafuta avuta dziko lapansi. Mene avutira zikuoneka aliyense sikutiwa pingidwa kumaso. Maiko amene timaopa pazachuma akulira. Koma chodabwitsa amene anali mboma pakali chaka chatha chomwechi akubwera ndi maganizo akuti tikupereka 7 days kwa president amene alipo pano achite sort out shortage ya fuel, forex ndi zina zotero. Kumango zifusa kuti kodi nthawi zina akuluakulu a MCP ndiye na anyamata othamangathamanga pa tauni akapatsidwa zochita simpankana ndi nthumazi kuti dziko likamva mbwerera zimenezi tiziti inuyo mitu yanu tikusendezeni ku box 2 kuzomba chifukwa mavutowa siwochita kulozerana pamene ali ngati mwezi kapena dzuwa zinthu zavuta komatu boma likuyesetsa ndingopempha ngati pali ndale zoyang'ana maso a 2030 tapolani moto sitikuchulani maina mmakonda ma press briefing komanso a MCP inu ya MCP mundione kwambiri ndikudziwa kuti muli pamenepo mukundiona izi zikutsitsani quality ya 2030 chifukwa mukupanga zinthu zambwerera inuyo ndi amene munadzitsa mavuto awa kupatula nkhondo ya Irani, Israel and USA. Muri ngongole munazisiya kunokuma president analira uche wapita ucha amarawi munkurukire ine mukangondisanga nditana nazo za kunokima kodi anali Rayton Mangochi anali a professor tasamarani mukamayankhula kumaya mikaso even pa Central Region anthu akuombera mmanja kuti boma ili nkhasako likuyesetsa chacha ndiyani akunkuyi chacha ndiyani amayi Jesse Kabwera okonda kubwebwetuka kukhala ngati inu simunali ku Chancellor College mphunzitsi mwachitika chani wakupepetulani ndani a MCP takhala ngati achithorawo amazemba apizisayankhula akudziwa kuti president Professor Arthur Peter Mutharika waombora anthu apa Central Region waombora anthu aku Southern Region ku North. Please popita kuma press munaenda magari moto zinakakhala zomveka munakatiuza kuti munaenda wandawala mukuyenda mutakuta mimba nenga sima yochipai mukuyikana ino mukumaizemba pomati zina ndingopempha akuluakulu anzanga maaktivisti ngati mukutumidwa ndiyena mwina kuchipani within ku DPP iko kuti wina wake apakidwe matope mukunama ndikuyikani pambalambanda zibwana zimenezi ndizokhumudwitsa pamene zinthu zikuyenda nkhasako mukubwera mukufuna muntsitse mumpase stress munthu amene akuthandiza kuongola chuma. President Mutharika wachititsa malamulo wakuti nduna zisamangoenda chisawawa mukufuna okoma atani simunaona ku Tanzania Her Excellency Samia Suluhu Hassan alamula kuti anthu aziyenda papasi
adyera ndi makonvoy kunonso zasala pang'ono muyenda pa basitu chifukwa ndinu mukuzungulira kuseri kumachita ataki anzanu amene ali within muchipani ndikuzidziwa ine ndimaona patali ndikuyalulani chepesani amalawi tiyeni tiphunzire kuthokoza ine ndikamayenda mulilongwe anyamata akabasa akuti mukatithokozere ndikuti ine siwandale iyayi koma ndimayankhula za ndale zikomo kwambiri tithokoze inu Edward Kambanje bambo Mavuto Pams anzanga Mataka komanso journalist yonse kuna kuti utengawo mukawupitirizenso kuchita adjust chifukwa inunso munaenda pamagali moto kusonyeza kuti mafutawo akupezeka kumeneko ndiye kuyesesa kwa utsogoleri. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Ineyo mawu chuluka ndilibe komano kwambiri ndikupempha umosi chifukwa yoti olo nyumba mukakhala pokoso simbwera alendo simapezeka mtendere. So ndikupempha kuyambira ku chipani cha TPP kunena kuti tikuyenera tikhala anthu ogwirizana. Panopa we need to accept kuti tili ndi President Mosi Professor Arthur Peter Mutharika. Ngati munthu uli ndi presidential ambition tapeza kwina kochitira zakozo dzani kumasokoneza maudindo anthu ena kapena kuti kumatengera ziko mu direction yolakwika. Tiyeni tonse tigwirizane tiyende limodzi ndingupa chanali na kuti tiyende limodzi ndi mtima umodzi tonse tisapezerane kuti tili ndi madyera amaudindo tisaona udindo azathu tikwaniritsidwe ndi zimene tili nazo kuti pakutapa zonse tonsefe tizapambane ngati dziko chifukwa yoti pangotha mesi 5 anthu chivotereni. I don't think kuti wina wake wanzeru ngamabwerere loli azipanga kampeni ya 2030 ndikupanda nzeru kwakukulu ende tikwenera zithe tikwenera kuti tigwire ntchito limodzi. Iweyo pamene unapasidwa khala pomwepo. Manganya anati wina aliyense akhale pa mbuto yake. Tiyeni aliyense akhale pa mbuto yake kuti ziko lipite patsogolo. Komanso ndikupempha kuti ngati boma ngati pakuonekanso pali anthu ena ake amene akhoza kuthandizira kuti zinthu zina ndi zina zipite kusogolo. Tiyeni tiatenga anthu amenewo posatengera kuti munthu uyu kodi akuchokera chigawo chanji ndi ndani wachipani chanji koma tonsefe ngati Amalawi tizapambana tsiku lina ndipo m'bado wakusogolo usanena kuti tinachita bwino. Zikomo kwambiri. Thank you so much, comrade. Pakubwera ma communication osiyana komano ndikufuna nditseke chifukwa chonena kuti takhalitsa pano. Nkhani yayikulu ndiyoti Amalawi yamveka bwino. Akavuyevuye salephera mdziko. Anthu ofuna kuononga zinthu zabwinobwino salephera. Koma pempho lathu ife ndilonena kuti tikuziziwa zinthu pamene zikuchokera. So tikayamba kutchulana mayina sizikhala bwino. Inetu ndimasankha kukhala chete. Koma uja kumabwetuka amapresa adaire uja. Kuti ndimuyankhule zimene ine ndimadziwa zoona zake ndi maumboni. Sizikhala bwino. Bwanji tisungirane ulemu. Uactivist umene wokha ngati business uthe. Andi amene akukupasa ndalama ndikwaziwa. Nde usachititse manyazi anthu amene akutha kugwira ntchito mdziko muno. Andi ife sitilola kunena kuti anthu amene tawaona kale zipatso zawo zikuyenda bwino. Chimanga sichinali apa. Inu musokoneze muzipanga nkhani za mademo ndanzano a HRDC kaya enawo mukuti achani. Ife sitilola. Chifukwa ife chimene timafuna ndi Amalawi adzipeza zosowa zawo. Amavuto pamuzi sindikufuna kupita patali. Mwina mungakhale mawu omaliza kunena kuti no anthu awa tapatse mpata kuti afunse mafunso titseke. What is very important, if you ask me, and again, let me thank you for inviting me as your special guest to provide a technical analysis of the current fuel shortage that Malawi is going through. So when all is said and done, fellow Malawians, what is important is that our economy must grow. And this, when we say that the economy must grow,
we are looking at the economic growth rates of more than 6% per year. Ndikunena izi kuti somchichewa kuti dziko lathu kuti lituluke mu mavuto azachuma amene ochulukawa mwina kusowa kwa mafuta, yankho lake limene linotheratu sikutsitsa mtengo kapena kukweza mtengo. Nkhani ndiyo kuti kodi chuma chathu chili pati, nanga kuti chuma chathu chizikwera tizitane. Chifukwa izi zomangoda katundu kumaiko ena ngati ku Tanzania ndikumabweresa kuno kumazagulisa nkumati economy imeneyo si economy ayi. Koma chuma cha maiko chimakwera ngati pali ntchito zokhazikika za ulimi, so agribusiness. Ndiye kuti tizitulutsa mmene muja zambiri zomakagulisa kumisika yakunjayo. Kumene kuja ndi kumene tingamakapezeka no forex imene tingakhale nayo yochulukirapo, imene tizigulira mafuta galimoto, kugula fertilizer, kugula mankhwala mosavutikira ayi. Chumachi cha Malawi kuti chikwere tikufunika kuti ntchito zija za migodi zipite patsogolo, tizipambanitse zaziwikano tsopano kuti kuno ku Malawi kuli miyala ya migodi ya nkhani. Ndipo anthu ambiri akhala kubwera mzaka zambirizi kumadzatibera miyala imeneyi kwa nthawi yayitali. So a lot of illegal mining, smuggling of our minerals ndi zimene zapangitsano kuti tisamakhale ndi forex, chifukwa misonkho sikutoleredwa ngati miyala ya mtengo wapatali ikungobedwa. China ndi nkhani ya tourism. Tili ndi dziko lokongola kwambiri, nyanja ya Malawi very beautiful, madzi yake ofatsa odekha bwino, mapiri abwino, Mulanje mountain, koma zimenezi kwambiri zimangokhala kumangoziyang'ana malamoti tizitembenuze zikhale zida zobwezeresa forex kuno ku Malawi. Zitatu zitazigulisa bwino ntchito ndi kupanganso manufacturing. Ndiye kuti tikapita ku Blantyre tiziona kuti umene uja ndi mzinda umene kuli ntchito za mafactory. Tikapita ku Lilongwe ntchito za mafactory. Ku Zomba kulibe mafactory ayi, koma timanena kuti ndi mzinda. Ku Mzuzu kulibe mafactory ogwirika iyayi. Ndiye tsopano ngakhale mmabomamo mutakhala kuti muli mafactory kudedza, kuchisika ndi ku Nsanje, kuchikwawa bolako kuli Irovo. Ndiyeno zimene zingathandizena kubweresa chuma cha dziko lino. For me, if you ask me again, Mr. Kambanje, and the panelists from the Concerned Citizen, I thank you so much for inviting me to this panel. Koma dzikoli lidzapulumuka tonse tikagwirizana kuti tasiya ndale zolozana chala zomati mafuta akatere, anthu akatere, kumaloza chala amwanamveka, kumaloza chala amathanga, kamena kumaloza chala nduna zonse. Ndi kumapanga accuse the president, Professor Peter Mutharika, kuti akulephera pamene wangokhala chabe miyezi 7 chipambanireni masankho aja, komanso miyezi 7 imo ndi pamene President Mutharika wakwanitsa kutsitsa mtengo wa chimanga, inflation ndi kutsika, mtengo wa cement ndi kutsika, zolozana zala zimenezo ndi zopanda pake. So my plea is that we are going to end fuel shortages, we are going to end forex shortages, ngati titazika chuma chathu, ngati titasungisa chuma chathu mu economic productivity. Dziko aliyense kwambira chinyamata, azimayi, wina aliyense, tikamaonana tizoonana kuti aliyense akupanga china chake chothandiza kutukula dziko lino, ma business ndi zina zoterozo. Koma tikamangoonana kuti ndife anthu okauda katundu kunja kumabweresa kuno, zimene zapangisa kuti mfundo yanga yomaliza, zimene zapangisa kuti the trade deficit, chichewa kutanthauza kuti kusiyana pakati pa katundu amene timaoda ndi katundu amene timakagulisa. Katundu amene timakaoda ma imports, katundu amene timakagulisa kunjako ochepa kwambiri ma exports, ndiye kusiyana kwake ndi 2 billion. Tinganene kuti ndi loss. This is an economic loss. Dziko la Malawi likutaya ndalama 2 billion United States dollars chaka ndi chaka as a trade deficit. Koma noti taitembenuza samu imeneyi kuti no 2 billion ndiye izikhala surplus, kuti takagulisa katundu ochuluka kunjako,
amene taoda ma imports ndizochepa, difference yake ndikukhala 2 billion surplus. Muzaona kuti tizikwanisa kukhala ndi ma dollars okagulira mafuta ngakhale olo nkhondo zitamamenyedwa kunjaku, chifukwa nkhondo kunjaku ndi zambiri, sitinganenere kuti kodi nkhondo zizatha liti. But what our government must do and what every Malawian must do is for us to hold hands, tigwirane manja, ndikuyankhula chinthu chimodzi kuti tsopano dziko lathu talisandusa dziko limene lili lopanga produce zinthu, osati dziko lomapemphesa nthawi zonse kupemphesa chakudya chimanga. Boma lapitali la MCP every year kuyambira 2020 mpaka 2025 kumakhala anthu 5 million anjala chaka ndi chaka, kumati dziko limene akuti dziko limene lili agro based, dziko limene chuma chake chikudalira kwambiri pa ulimi, koma ulimiwo kulibe. Ma mega farms anthu kumapasana ngongole za katangale za ziphuphu, ngongole za nifi za ziphuphu, kaya zambirimbiri agricultural affordable inputs program AIP fertilizer ujosika mtengo uja, koma phindu lake osaoneka. Yet ma billions akulowa, koma chikhalire nicho tikupemphabe chakudya, timakhala tikupemphabe chakudya kumayiko osiyana-siyana ku United Nations. Ndi zimenezi zilekeke, komano zingalekeke if we produce, if we invest to produce and have a surplus forex, ndalama zakunja zotsala zimene notinga makagulire kuzina mafuta, zina mankhwala, zina fertilizer, dziko linkumayenda. Kwa pano lole nindilekezere pomwepo, zikomo kwambiri.